Oh, daghang kay buwad guys. Sige sa tumo palit og buwad oh, dara oh. Dara ang nagbuwad guys oh. Subay-subaya lang ninyo sa bagsakan. Sa barangay. Si Ulong, barangay Batuan. Daghang kay buwad. Lami kay ni nga buwad si Jima oh, dara ang tagiya ay. Kana ako amiga. Daghang kay ni. Oh, mao ni nagbuwad oh, daghang kaayo. Mao ni tagiya sa buwad oh, kani mo tagiya buwad oh. Daghang kaayo. Oh. Ala palit na mo guys, daghang kaayo mga camping nga buwad guys. Pa. Pinakadaghang buwad ni guys diri sa Batuan oh, daghang kaayong buwad. Oh, uga na kayo guys oh. Kanin dako. Tara guys oh. Nami kay ni nga buwad guys kay uga na kayo. Oh, gikan ni sa dagat gibuwad dayon. Wa ni mo agig kuan guys, asin. Dili ni parat guys ha, dili ni parat nga buwad. Kinahanglan yun karon napalit ko balik 20 pakapinan jud ko kay kani mahal. Nagi ni pakapin ron kay kanang gi-vlog na gid nako ang mga buwad karon. Mao na gid ni na karon. Palit na mo guys. Dadire subay-subaya lang sa bagsakan.